Hun sawt hmang tum naw ngei ta. Pathien thu ti min ngaithla ngei ti. Vawizana ei thupui kha hringna dinga tlan suok a poimawna san. Genesis bung 19 chang 12, 13. Chun mihai chun Lota kuomah, "Hienghai naw hi hi taka hin sunghai dang i nei am? I makpahai, i naupasalhai, i naunuhmeihai le khaw sunga i nei taphawt chu hi hmuna inthawk ṭhuoi suok rawh. Lalpa hmaa chun an khek ri chu a lo nasa ta hle leiin hi khuo hi kan sukbohmang ding a nih. Sukbohmang dingin Lalpa chun a mi tir bawk si a," an ti a. Hi khuo hi kan sukbohmang ding a nih. Sukbohmang dingin Lalpa chun a mi tir bawk si a. A thutak Lalpan mal mi sawm pek raw se. Pathien hmabula ṭhangpuina, hnina ṭawngṭaina la zuk nei ei tih. Lalpa kan Pathien, kan Pa vana mi, Synod voi 29-na le kum 40 tling Ruby Jubilee lawm theia hun ṭha i mi la pek hi kan vang nei dan hi hrilin a phak nawk ka ti a, lawmthu ka hril che a nih. Keini lai nang i cheng a nih ti ringna mitin kan hmu thei a. Vawizanin kei khawm mi thuom thar la, ka ngen, ka ngen ta che a, Lalpa mi ṭawngpui dingin ka ngen che a nih. Hringna dinga kan tlan suokna ding poimawna san hi a tam khawp el a hril ding. Subject lien tak el a nih ti i hriet a. Truly i mi pek hi fie taka min hril suoktir dingin ka ngen che a nih. Vawizanin ngaithlakna kawnga kohranhai nangin kan rengin mi ngaithlapui bawk dingin, hril suol lo dingin mi ṭhangpui a, mi hrilpui lem dingin Lalpa Isu hmingin ka ngen che a nih. Amen. Hringna dinga tlan suok poimawna san chu Sodom khuo hi a sie ding, sukbohmang ding, mei le katin a hrem ding a ni leiin, a leiin leia hrem tuor ding am an ni a. Hril dan ding tam tak um a ti a, a chu point tam rak ka lak naw ding a nih. Hi khuo hi kan sukbohmang ding a nih. Ieng leiin am? Chang 5-na tieng khan ei hei en a, bung 19 kha. Lotan van mihai kawtsuo lai lo va hmuk khan, an ina tlunga fak le dawn siem pek a, an kehai sawp pek a, hadam taka an riektir zar hmun inremtir dinga beisei. Anni chun fel kan ti, a ngen a, ngen a, ngen ngol takin a ngen a. An pawm pek ta a. An hang kei lut charin an insunga. Khaw mihai an inthuruol a. Lota an hung ko a, Lota, i mikhuolhai kha mi hung pe dawk rawh, lo pawl kan tih. Pawl ti hi ei Hmar Bible-in a zuk ziek a, a dam thei dan taka a ziek chu ni ka ring a. Sap ṭawnga chun, "Bring them out to us so that we can have sex with them," a ti chu. Anni kha mi hung pe dawk rawh. Nuhmei pasalna lo inpawlpui kan tih. Zuk hril inthuk met ka chak bak el a na, zuk a hril inthuk chun comment a tam ding a na. Chu china chun dit tawk el ei. Hawrawppuiin an ko tawp el a nih. Khu chu a chieng kuongin ka hriet a nih. LGBT hmasawnna thara an hung ziek kha chu ka kut tum ka phone-a hin. Sap naupangte tulai sikul kaihai kan chin tak khawmin a lawm zawng chu yes a ti a. Kum 3 mi chau. Thil ṭha a ti zawng le a lawm zawng a hmu chun chu yes a hei ti. Hmasawnna thara ka hang hmu a, ei resolution kha headline an hung siem a. LGBT chungchang thua khan mani nina angpui inphata danglam taka umtuhai an inlamlet naw chun nuhmei pasal thila iengtin am an ziek ta kha, dan pua hnawl ning an tih. Ka lo yes fe ni chu. Kha kha khawm kha a serious a. Patling hon ruolin ei ngaituo hi, ngaituo tak tak khawp a tling a. Ei kohran khawm a hming ṭhat phain ka ring a nih. Chu chu khawm chu ngaimaw a um lai zinga unauhai. Sodom khuo suolnain Pathien lalṭhungpha a naw zawngin a hang deng tlung hi. Van palai survey team an hung tawp a. An khek ri hi zu endik kan ta an ti dan ang lokin an um naw ni chun kan vai hmain kan raw ding mei le katin kan hrem ding a nih. Chu chu Abraham kuoma an zuk hril le Abrahamin, aw mi fel 10 umhai chu, chu mi suolhai lei chun an tuor ding chu in rem ti maw tiin 50 inthokin a phut a. 45 tla hnuoia khawm chun an um chuong nawh. 35 tla hnuoia khawm chun an um chuong nawh. 10 china an um ta naw leiin Abraham ngenna chu a hlawsam hri chu ni. Chu chu taka chun an va lut a, a hmangai a nau Lota hai sungkuo umna ni leiin. Ana chu Lota Lalpa Pathiena mi fel lo ni ve chu. Kawtsuo lai a lo welcome a, a lo nghak a. Fak le dawnhai le riek hmun dingin an in a lo inphal a. An suolna tak el chu a hung inirsuok a, Lota mikhuolhai chu nuhmei pasal thila lo pawl dingin an ngen a nih. Van lungawi dan ding a um ta naw reng reng el a nih. I mikhuolhai kha mi hung pe dawk rawh. Lota chu beidawng a, a tlan suok a. Ni lo ve ruolhai, anni hi chu ni naw hram raw se. An subject a va thleng pekna khawm kha, khawtlang dana ding lem chun phal lo, a rapthlak taluo la ti ngei ngei chi. Nau virgin ka nei a, tu khawmin an la pawl ngai nawh. Hi hi in law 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 el ro tiin a pek dawk tawp khawmin an lung a awi ta chuong naw ni chu. An va rapthlak awm lawm lawm de kha ti ni chu ti Sodom khuo hi. Chu ni lei chun van chun hrem ngei ngei dingin a ti tawp leiin resolution a pass a. Palai a hung tir a, palaihai hin hremna thu an puong a nih. Hmun pakhata a state hming khawm hril dal ka ti, lo zawng dawk palin. Camp kan nei a, speaker pahni kan ni a, kum 1998 kum kha ni dei ta. Chuhai chu chawlkar khat sungin nupa tuok nga an lo uire hman a ni chu. Kan va tlung tawm a, camp committee an secretary pa khawm chu a lo uire a. A nuhmei thangtlawmin a zinga pasal dang a zui ve nawk a ni chu. Chu khawtlang chu an sin ropui tak chu pa pakhatin ka zuk sam dawk vang chu te khaw hming chu uire an ni, an sin ropui tak chu ti tawp el a. Zana chun ka ruolpa speaker pa chu biekin sunga ṭawngṭai a, Lalpa, iengtin am kan law ding a ta ngen a. Thei tawpin a ṭawngṭai a. Zan imu intu lovin, khawvar derin a ṭawngṭai a. Zingkar session hmasa taka thu a hril ding. Imu hmu bawk lo, phak cher churin a hung lut a, hmai phi zo, mit sen rel rulin. A thu hmatawng khawm chu i thil dang a ni nawh. Hi hi khawtlang hi mi hur khuo a nih ti chu. Ka hril inhriet ka ring ta, second session-a ka lak a, kei khawm ṭawngṭaina hun kan lo va nei a. A mawi zawngin ka hril tum chuong naw a. Thuhriltuhai hin thil kan hmu le kan hriet hi kan hril zung zung a ni leiin mi veng ro tiin la hlak chu kan hriet ta si che. Ei speaker pan mi hur khuo a nih ti cheu ku kha kei khawmin ka ti ve ngei ngei tum cheu a na, ka la ti nawn naw. A khawtlang mipuiin an hriet a, an hmai a dum vel el, hmai mawk zak el, an mit an meng inhnuoi el. Chu dam ku chu ka ngaituo a nih. Ana chu khawtlangin revival an hang dawng chu, ieng anga hurna insang khawm ni hai sien la, Lalpa Isu hmangainain tlung phak nuom nawna a nei nawh. Pathien ropui raw se. Harsatna hmun khawm ni sien la, beidongna hmun khawm ni sien la, hurna hmun khawm ni sien la, Lalpa hmangaitu, Lalpa Isu ta ding chun a mit nau lenghai an ni tlat el a nih. Vawizanin unauhai, hi hi khawtlang hi ngaituo inla. Anni ta dinga position dang um ta ṭhak lo. An thaw ding makmaw chu hringna dinga tlan suok chu. Lotahai sungkuo hi an ta ding chun thil poimaw tak el chu a ni tawp el a nih. Vawizanin eini nuna khawmin ieng ieng am a na, Lalpa mit tlung ta lo, Lalpa dan fu ta lo, Lalpa lungawi naw zing zinga nun nei ta, sungkuo, khawtlang le kohran ei lo ni tawl el ta chun, a zaizap zawngin Isu Krista hmangaina hung sunga tlan lut zai rel ei tiu, chu chu ei ta dinga a poimawna san bek bek a lien tak el chu ni ni ti hi vawizanin ei hriet ka nuom hmasa a nih. Mathai bung 11:28-a chun, nangni sin inrim le phurrik phur popohai, hung ro, keiin chawlna pêng ka ti cheu. Ka ringkawl bat unla, ka phur khawm an hawi a nih. Unau dit tak el hai, vawizan hin i ta ding le ka ta dinga step lakna dinga poimaw tak el chu, ieng anga suol ni la khawm, ieng anga mihai ngaidana ṭha naw le mawi naw le hmel sien inlang tawl inla khawm, ei ta dinga thil poimaw chu a ang sung muongna hmun pan hi ei damna ding a nih. Kha chu a poimaw tak el a nih. Chu ni lei chun hringna dinga tlan suok poimawna san lien tak el chu mani nina inhriet chieng hi vawizanin ei thupui hril hawngna dinga ka dit tak chu a nih. Kar hmasak lai chau khan Rengkaia drug addict pakhat zal kan zuk tum ta hnung kha kawt a hung nawk a, Pastor pa, a mi hung ti a. Iem an ta le ka ta, ka va hawng a, inrui em emin a hung lut a nih. Ka lunginsiet ang reng bawk si a, chu kan zal nuom ta lei khan ka lo dawn dai se se naw a. Ṭin ro hlak kha ka zuk ti nuom el naw leiin mamaw nei ning a ti ka ta. Chutaka chun addict inrui tak el chuong pa chun, Pastor pa, ka nun a beidawng a nih. Ka beidawng em em el a nih, hung ta, hung tlu lut a. Kan nu le kan in en a, kan lunginsiet ang reng bawk si. Hril ngaina thlawt kan hriet. Ama'n a hang hril chu mi them em em el. Pastor pa, nau pahni ka nei ve a, ka nauhai lakin pa dingin an mi dit tak tak ta nawh. An pa ka hang ni khawm hi an inzak an ta. Ka nuhai lakin an nau ka ni khawm hi rinum an ti ta. Khawtlang mi mi en dana kei khawmin hawi ka ti bik ta naw. Ka ngirhmun chu ka thi chun hremhmun fe tho tho ding ka ni leiin, chuonga fe tho tho ding chu inawk hlum el lang ka ta dingin a ṭha lem naw maw? Thi lang hremhmun fe tho ding, overdose lang hremhmun fe tho ding, inawk hlum lang khawm hremhmun fe tho ding ka ni leiin ka ta dingin a ṭha naw maw? Kei le kei kan that el hi. Chutaka ka lungrila um chu e khei, hremhmun fe hi inhawk lei reng ni loin, an fe tho tho ding an hriet lei hin, inawk hlum el hi anni ta dinga hringnun suktawi ṭuon rangna ni ti an hriet leiin, poi an ti ta naw hi thil awm tak a lo ni ni kan ta, a mi ṭinsan hnungin kan nu le kan ti ti ni. Voizanin unau dittak el hai, mani nina inhre chienga dangchar ngawi ngawi la, hmun him pantuhai hi voizan hin ka rawngbawl chanpuihai khawmin an lam hlu zawng, annawleh an lam tlanna dinghai inthielfai pei lova ei lo um el pal a lo ni chun, a va buoithlak awm de, a va harsa awm de, inen chieng ṭha hi a va ṭul awm de aw ti hi ka ngaituona hung lut thar a nih. Chu ni lei chun voizanin nang le kei ei hriet dinga thil poimaw tak el chu, hringna dinga tlan suok poimawna san lien tak el chu, i nina inhre chieng rawh, ka nina kan hriet chiengna hin step ka lak ṭuon rang thei ding a nih. Kum khat lai khan lang hril nawk ka tih. Kum 2012 kum khan Lamka ka um lai, SA Road-a ei upa T. Dawrthang in kan hang hluo lai khan, zan tieng kan bu fak khawp, unau hmel hei ei ti thim but. Chutaka chun ka ina inthokin ka suok a, ka nuhmei ka nauhai lem chu dawra an va fe a. Ka hang suok kha kan compound-a tlangval te pakhat, kum 17 mi chau, "Pu, hung pan che ka tum a," ta. "Tu min le bawi?" ka ta, hming chu a mi hril ngei a, na chu ka lo inchik ta naw a, ka hriet chieng ta naw. Kan ina ka fepui a, electric ka hang hmet var chu, a hmela hmel chu a bahrik sam hi inhriu pamin a ṭawl a, ṭawl a. "Iem an ta le, inṭhung rawh," ka ta, a kuthai vel hi sen ṭik ṭukin a um a. An ṭhunga, a malpui kara a kut hi hieng hin a zep lut a, dei mang lo khan thi a ni chu. "Iem an le bawi, hril ta, i mi hung panna san chu," ka ta. "Kei hi maw nun beidongna tak ka nei a," ti. "Iem a na i nun beidongna chu?" ka ta, ka dawp, ka dawp an le, a tawp, a tawp a chun, "Satanic ka ni a, kei hi member-a ka ṭhang a. Ka tlan suok dingin ka nuna hin harsatna lien tak a um a. Ka thi ngei ngei ding a nih ti ka hriet bawk si a, ka tlan suok chun. Ka bei a dong taluo leiin, iengtin am thawng ka ti aw," ka ta, zani hmasak laia inthok khan i hming hi ka lungrila hung inlang a, ka hung pan tawp el che a nih. Chu zan chun kei khawm ka mitthli a tla a nih. Setanin kawl an bun ta, a ti naw zawngin ka la lo pen met chun a hringna ta dingin thil ṭium in a nghak mek an ta. A thipui ding a nih ti khawm a nuna puong pekin a um tak thu a mi hang hril chun, ka bei a dongpui khawp el a, ka lunginsiet, ka hmangai khawp el a. Amiruokchu kan hang ṭawngṭai a, "Bawia, ṭi ṭhak naw rawh. Isun thil a thaw thei a nih. Setan nekin Isun thaw thei a nei lem lem a nih. Pathienin thaw thei naw a nei nawh. Setanin Pathien a tlukna khawlai khawm ka la hriet ngai nawh. Chu ni lei chun vawizan hin Setanin a that tum che ni khawma, rawngbawltu kei pastor hmabula hin i thi ding a nih. Ka ṭawngṭai pek ding che ni," ka ta. A zir hum kaiin a mit a meng lir a, a mit pawl rak darak khawpin kan ding ṭha ṭhuon tir a, a lu a nam pangngai el khawm ni loin, a bahrik samin tho thur el kha ka chel a, hiengin a sam ṭham pumin ka hang ṭawngṭai ta. "Pu, mi ngaidam rawh, mi ngaidam rawh, mi ngaidam rawh, pu, mi ngaidam rawh," ta. Ka ṭi ang reng bawk si, mihriem thil taka kei khawm. Ka pangan thli ang reng bawk si. Ana chu thaw ta lak lo bawk si, lam chen ve kan hraw ta bawk si a, kir nawk ding hlakin ka tlawm bik nuom si nawh. Kei mi huoisen rak lo ka nia. Ka hang ṭham a, hieng ka hang thaw. Mi ngaidam rawh, mi ngaidam rawh ta. A hang thaw chun a mit hi dang rakin a mi en a, hieng hin a lu hin a bahrik sam ka ṭham a, hieng hin kan tang tir a nih. A zer thli hai hung put dawk a, zer hum hai le. A tawp, a tawp a chun kan ṭawngṭai zo a. Kan hang ṭawngṭai nawk a, ama khawmin i sam ve ding a nih, Lalpa, mi sansuok rawh, mi sansuok rawh. A mak zie chu Isu hming a lam thei naw hrim hrim el. Ka voi khat hrilna a nih, Lalpan hril dinga a mi ti ni ka ring a. Hi hi thu hi kan singsan lai, ka lungril a hung inlang vang vang. Unau ditak el hai. Mani nina thina hmuna um ka nih tia inhre chieng haiin hmun hi an pan, an ta dingin a poimaw tlat el a nih. Ek dura um an ni ti inhre chieng haiin hmun him le hmun inhawi an pan a. Ralmuong lo nun nei an ni ti inhre chieng haiin Krista an pan a, chu chu an ta dinga poimaw lien tak el chu a nih. Voizanin kohran haiin Satanic hai anga, chuong anga thil ṭium tak le khan tak el le intak tak el chu ei lo nei dal thei. Aw, mihai en dana, suol te nau. Ei inkhawkpui bek bek lo. Thil ṭha paia ei pai le, thil ṭha thawa ei thaw. A ṭhang nel hringnun hi ei lo um pal el tim. Thi hi ka ngaituo hlak a nih. Chuleiin chun vawizana ka dit nawk chu Isai 38-na thu kha. Chuong lai chun Hezekia chun thing a bin a na a, chun Amoz naupa zawlnei Isai chu a kuoma a hung a. Lalpa chun hieng ang hin a tih: I sunghai khawsak dan ding rel pek rawh. Dam suok loin i thi ngei ding a ni si a, tiin a ta. Chuongchun Hezekia chu bangtienga ngha chun an let a, Lalpa kuoma ṭawngṭai a. Aw Lalpa, i hma thutak le lungril ṭha famkim puta ka um hlak zie dam, i mithmua thil ṭha ka thaw hlak zie dam kha mi hre pek zing rawh, a ta. Hi hai pahni inbiekna hi a nasa chu ka ti ngawt el. Hezekia hi natna khirkhan tak a nei a. Chang 21-na lem chun a natna tak hi damdawi bel dinga a ti chu theichang hna. Khuoihli bel rawh, i khuoihli khan bel rawh ti ni theichang. Theichang ra hlawm khat kha sie la, damdawia a bela bel dingin i khuoihlia bel raw se. Hrilfietuin a hrilfiena lekhabu pakhat ka tiemna chun, hi hi khuoihli ei ti vawng a pan, cancer chi khat a nih an ti a. Dampui dan ding um lo reng reng. Sung tieng panga inthoka hung inir suok. Chu ni lei chun Hezekia ta ding hin dam dan ding a um ta naw reng reng a nih. A hringnun a la san ta. A mi va challenge lawm lawm ngei ding ka ti nih. Isai hi vawizana rawngbawltuhaiin ei hriet dinga poimaw tak chu kei khawm ṭhang sa in. Lalpa Pathien thu hung tlung hi thlit fim form le modify form-a, eini nei keikur form-a, Lalpa Pathien thu tling zo ta loa ei va hril hi. Hi hi ei ur taluo leiin ei rama hin chanchin ṭha thilthawtheina hi an lang ding angin an lang naw niin an lang. Hezekia ni lo, Isai ruok hin chun Hezekia kuoma hril hi, i thi ngei ding a nih tia thu an chawitir hi, i thi ngei ding a nih, a va ti tawp el a nih. A thi ding thu a va hril a, Pathienin an chang takin a sunghai khawsak dan ding rel fel dingin a ngen ang takin a va hril tawp el a nih. Unau dittak el hai, Pathien thu Lalpa rawl ei hriet a, amiruokchu a mihriem i zir damin, ei va hrilna dinghai i zir damin, Lalpa thu ang taka ei puong suok ngam nawna hin, aw, mihai hringna ding le mihai damna ding hi an dam tak tak phak naw ni. Chu ni lei chun vawizan hin ei hringna ding le ei dam khawsuokna dinga thil poimaw tak el chu Lalpa thu ang taka puong suok ngam hi ei ta dinga thil poimaw tak el chu a lo ni nih. Chu chu taka chun society-in dampui a ta, ramin dampui a ta, kohranin insungin a dampui ding a nih. Mi hausa deu insunga Lalpa thu Isai hin a ti ang tak hin a va puong suok ngam dim chu. Vawizanin unauhai, Pathien ti ang takin nangin thlit fim lovin, modify lovin, siem ṭha ral lovin i puongna hmun hmuna chanchin ṭha chi chu a mawngin rang ding, thilthawtheinain a zui ding a nih ti hi ei Pathien thu mi hril tum dan tak chu a nih. Chu ni lei chun hringna dinga tlan suok poimawna san, poimaw tak el chu rawngbawltuhai lai khawm hin ei rawngbawlna ei hung ir suok a, ra thlamuong um tak el a hung ra suok theina dinga thil poimaw tak el chu Lalpain a ti hril ngam le puong ngamtu hi vawizan hin rawngbawltu Reform kohran ṭhuoituhai ni tawl inla chu a va effective awm de aw ti hi vawizan hin ka lungrila fu bek bek el a nih. Pastor ṭhenkhat chu an tlak tlum nuom leiin a changin no, a chang thlum, an Pathien thu va hrilna dinghai an lungril lawmna ding le an ṭha ti dan, an lawm zawng hril dawk kher kher nuomna lungril an nei a. Pathiena inthoka Lalpain thu ei pekhai khawm hi an siem ṭha fawm a, an hril ṭul ta ngai naw nih. Chuongchun le Isai chu Lalpain Hezekia kha i thi ding a nih, va ti rawh a ti kuo kha i thi ding a va ti tawp el, belsa nei naw reng reng. Unauhai, chu chu kohran ṭhuoituhaiin hang zawm ve inla nuom a va um lawm lawm de. Pathienin a mi ti ang tak hi hril suok ngam kohran ni ta inla ka va nuom lawm lawm de. Pathien ropuina ding chauin. Kei chu hi hin a mi challenge khawp el a. A mi ti hi chu ti pei hi ka commitment khawm a ni reng bawk a. Pathien ropuina ding chauin ka hril rin tum rak ta naw reng reng a nih. Chuleiin chun rawngbawlpui dit tak el hai, vawizan hin Lalpain i insung ṭhatna ding a pek che ang ang khan hril suok rawh. Kohran ṭhatna ding a pek che ang ang khan hril suok tawp el rawh. Puong suok ei ti a, chu chu tak el chu ei damna ding le malsawmna ei dongna ding a nih. Entu a dawngsawngtu hi Isai chun a thi ding a nih ti chu tlang takin a hriet chieng ta. An admit tawp el a, thil danga thil dang uksak ta naw reng reng el a nih. Bangtieng a ngha, a ṭap a, a ṭawngṭai ta a. Hi taka thil hrilhai hi, aw Lalpa, i hmaa thutak le lungril ṭha famkim puta ka um hlak zie dam, i mithmua thil ṭha ka thaw hlak zie dam kha mi hre pek rawh, a ti tawp el a nih. Hezekia hin Pathien a karna hi, vawizana Reform kohran ṭhuoituhai hin hieng ang lawm lawma kohran ṭhuoitu ṭha, Pathien hnungzuitu ṭha, rawngbawltu ṭha le rawngbawltu inpe zo Lal Hezekia ang hi ni tawl inla chu nuom a va um lawm lawm de. Entu, Lalpa Pathiena thil thaw ṭhathai hi chapona ni loin an sam ngam ve a, Pathien karletnain a hmang rin der naw ni, a hmang ve ni. A pakhatna ding chun thutak. Pu Mung Bible Delhi edition-a khan chu ringum a ti ni. Chu thawn 3 Johan bung 1 chang 4-a chun, ka nauhai thutaka an um ti ka hriet neka lawmna nasa hrim ka nei ti. Vawizanin ei kohran hi ieng am ei um, Pathien thutaka ei um chiam le? Annawleh Lalpa ringumna hi ei keng kaw zing am le? Lalpa thu hi ei nun hin ei nun suokpui tak tak am le? Kohran telpui khawm hi thutak, ringumna, Lalpa Pathien thu ang takin kal ei chawi a, Pathien ngaisakna lungril a put a, Pathien lawm tlaka khawsak pei dan ding lungril a put a, a ram ta dinga lungril popo a seng hlak zie hai hi Hezekia hin Lalpa Pathien hmabula a puong lang tawp el a nih. Pathien ropui raw se. Vawizanin unau dit tak el hai, hi hi poimaw a sak a nih. Thi ding a nih ti an hriet chieng a, a life hi expire ta ding a nih ti an hriet chieng a, hun tam a nei ta naw ti an hriet chieng a, a damna dinga step a lakna ding um sun chu, Lalpa, i rama contribution ka lo nei hai dam, annawleh i ram ta dinga ṭhahnem ka lo ngai zie hai dam el baka, aw, thil ṭha lo ngaituona reng reng hmang lovin, i ram hi a par vul theina ding le, aw, i ram hi extension a ni theina dingin, zan mu intu lovin lungril hi ka lo seng zie hi mi hre pek rawh ti hi Pathien kuoma chu chu a khek suokpui a nih. Vawizanin kohran ṭhuoituhai le rawngbawlpui dit tak el hai el baka, kohran mipui popohai hin Pathien ram hi ieng angin am ei invawi a ti hi a hmawr inbawkna ding ni sien nuom a um a nih. Pathien ram ei invawina hi Lalpa hmabula ei puong ngam am le? I ram kan vawi a, i mu intupui lovin nun ka hmang a, chuong ang chun hun ka hmang a nih, fak le dawn zawng pei lovin hun ka hmang a nih. Ka lungril ngaituona popo chu i rama ta dingin ka phum a nih, Hezekia chun a ti ngam a nih. 11 hour-a patling le patling hang inbiekna a ding chun, unauhai, a ropui hi ka ti taluo bek bek. Hril ding a va tam lawm lawm ngei de. A dawt nawka chun, thil ṭha ka thaw hlak zie dam mi hre pek rawh. Good deeds. Efesi bung 2 chang 10-a khan en inla. Thil ṭha thaw dinga Isu Krista siema umin, ama kut suok ei ni si a. Chu thil ṭha thaw chu ei umna dingin Pathienin a buotsai lawk a ni lo ti ni. Chu thil ṭha thaw chu ama mizie, ama fe dan, ama inhem dan, ama khawsak dan reng reng el thil ṭha lo a thaw ngai naw zie hi a puong a nih. Unauhai, vawizan hin hi thu a tak hin ei kohran hi ka ngaituo a. Ieng ieng am ei thaw ṭha ta a? Synod rorelna dawkana inthawk khawmin ei thil thaw ṭhat hi palaihaiin hril ding hi hmai ṭimna ṭhang ṭhang lovin Pathien hmabula inzawt ding ei nei ta. A huoi mi ti naw ro, ka huoi ding a nih. Kar laka a ban veitu dinga khawsa ei ni naw am a nih RPC hi, mi lawmthu hrilna dingin. Anni hin hre hai sien chu lawm ngawt an tih. An lallukhum sana dingin thaw dawk nei lovin a ban veitu dingin ei khawsa el an naw am a nih. Ka phung sawr nawk hlak a, iemani chang hin chu mi ban el inla poi ka ti chuong naw, ka ti nuom nawk chang hi um hlak a nih. Ana chu chu fimthun mi la pek ro, ka lungril tak tak a ni chuong naw, inhawm thaw chuong a nih. Ei kohran hin unau dit tak el hai, Pathien hmabula chu chu kha kha ka thaw ti hi iengzam ei nei ta? A ta dinga, a hringna dinga, a tlan suok poimaw a sak hi Pathien a dawrna hi a va ropui lawm lawm de aw ka ti ni unauhai vawizan hin. A ṭha bek bek el a nih. Chu ni lei chun van hi a biek pup chieng bek bek el ta a. Lalpa Pathien khawmin. Chuongchun Lalpa thu chu Isai kuoma chun a tlung nawk a. An rang an rangin fe rawh, Hezekia kuoma khan va hril rawh. Lalpa i pu David Pathien chun hieng ang hin a ti, i ṭawngṭaina kha ka hriet a, i mitthlihai khawm ka hmu a ngai ta, i dam sung nihai chu kum 50-in kei sei pekin um a tih, Pathien ropui raw se. Mani inhawng phalna hin van a chang chau a nih. Mani inpek faina hin van a chang chau a nih. Mani inphal zauna hin van a chang chau a nih. Revival ei dong thei naw ei ti khawm khu aw, thil dang a ni nawh. Ei ta ni lo ei sem, ei sem khu revival dong dan a um naw, hlim dan ding khawm a um naw reng reng a nih. Hezekia ruok chun ama ta po po a lo sem a. Good contribution a lo nei a. Lalpa ta dingin a insung po po khawm ni sien la tlak ran tawp dingin a thil ṭha thawhai po po kha pho lang ngamna khan van Pathienin a hringna lak el a, a ministry tawp el ding khan a rem ti ta naw leiin. E khai Isai, zu fe rawh. I pu David Pathien chun i ṭawngṭaina kha lo hriet ta maw? Aw, i mitthli khawm a hriet tak leiin, i hringnun hi kum 15 dang kei sei pek ding a nih ti thu a kuoma chu thak rawh tiin a hang hril tawp el a nih. Pathien ropui raw se. Unauhai, hringna dinga tlan suoktu laia chu Hezekia neka tlan fuk hi a dang an um ding am a ni aw ka ti ni chu. Chu ni lei chun hringna dinga tlan suok ei ti hi chan ngamna ram naw chun chu hringna dingin Lalpa Pathien biek pawp dan a um naw reng reng a nih. Chu ni lei chun a poimaw tak el chu mani inhriet chiengna hi hringna dinga tlan suok poimawna san poimaw tak el chu. Inhriet chiengna nun a naw chun chun thei naw hrim hrim el a nih. En tu Luka bung 15, chang 17 inthawk khan ei hei en a. Chun an hriet suok phing le, ka pa kuoma hlawfahai bu fak seng lova nei an tam vei le, kei hlak chu lai hin phing ṭamin ka thi ding a ni si a. Tho ka ta, ka pa kuoma feng ka ta. Pa, vana mi chunga le nanga mithmuin thil ka suksuol, i naupa inbuk tlak ka ni ta nawh, tiin ka ti. Ieng leiin am, vawk kuong bula khan fa ka nei ta nawh. A ta dinga option um sun chu Pathien bel, Pathien kuoma tluk lut kha a poimaw bek bek, a san lien tak chu an hriet chieng a nih. A fe phei a, ral kang inthawkin a pa'n a lo hriet a, a lo hmu a. Naupa kha tlan ring a um naw reng reng a nih. Khuo le venghai ngaidan ding khawm a sut thei ding a, lungrila hisap san feng a tih. Pa fa ro tuk tin tin, ni tin tin a, ni pa kha a ro a va hmang zo vawng a, a va khaw tham ral vawng a, a hung kir nawk ta ti hi lo en an ta, an zak dan ding hi. A naupa hi chu tlan ka ring. Amiruokchu hmangaituin zan muin tu lo, sunahai khawm ni sien la, sin la pei lo, fak le dawn zawng pei lovin ka naupa khaw lam a um ta ding chu, iem a chang ta ding chu, iengtin am a um ta ding chu, thi tam, a dam am ti khawm ngaituona lungril kei sei tak tak thei ta lova, chuong anga beidawng taka ngaituotu, hmangaitu a pa chun ral inthawka hang hmu chun, a naupa tlan a ngai ta le, a ang sunga ni tin tina ngaituo pa chu ang sunga lo lawm lut dingin ama tlan ta lem hi, hi ram hi ni va ropui lawm lawm te. A pa ang sunga hang lut chu a resolution kha en ro. Inhlawfa a hang demand a, a hang ngen a. A pa'n a phal teu teu ta le. A hni ve lo malsawmna ngawt pekin a um ta lem a nih. Puon ṭha tak hawngin la ro, insiltir ro. A kuta kut sebi dam, a kea kekawk dam inbuntir ro. Hi ka naupa thia hung hring nawk ta nih. Vawisun hin unau dit tak el hai, mani nina inhriet chiengna tak tak naw hin chu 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 step lak dan a um naw reng reng. A poimaw dan khawm hriet dan a um naw reng reng. Ek in hi tu khawmin an ngai ngawi ngawi ngai nawh. Inhnawm nuom le hnawm suokhai naw chun chu ek in fe a ṭul a nih ti an hriet naw reng reng. Ek in pan kha ta dinga poimaw tak a nina san lien tak chu hnawm suok a ni lei a nih. Vawisun hin unauhai, ei inhriet chiengna ei ta dinga malsawmna koi ṭanna chu ni lem a nih. Ei inhriet chiengna ei ta dinga Lalpa Pathien hmun him ei pan ṭanna chu lo ni lem a nih ti hi vawisun hin a tharin ei inhriet nuom umin ka hriet a nih. Hril ding tam tak a um laia, a tawpna tienga dinga ka hril nuom chu, harsatna neia Lalpain mi ngaidam thei ta naw nih. Ajmal Kasab, Pakistan hel pawl 2008 ṭuma India Ocean an hung zui a, Taj Hotel Mumbai-a hung bomb-tuhai kha, hung runtuhai kha, an ṭhuoitupa kha. Kum 2 sung kha jail-ah an tang a. 2001, 21, sorry, 2001, 8, 9, 10, November ni, 2010, November ni 21. Ka hriet suol a ni naw chun, President kuoma mercy petition, ngaidamna lekha a ngen a. President-in a lo hnawl a. Lungsiet a um khawp el a, a thi tawma a thu nuhnung tak chu, ngaidamna hi a um thei hlawl naw maw? Ka suolna chu kan hre ta naw am? In mi ngaidam thei hlawl naw maw tiin mitthli pumin a ngen a. Danin a phal ta. An khai hlum a nih. Lungsiet a um bek bek el. Kha thu kha ka enin ka lungrila hung inlang chu, Mathai bung 11 chang 28-na thu kha. Nangni sin inrim le phurrik phur po pohai hung ro, keiin chawlna pêng ka ti che. Ka rengkawl bat ro, ka phur khawm a zang. Chun in thlarau ta dingin chawlna hmu. Khawvel dana chu ngaidam thei lo a tam. Suol a lien. Khawvel dana chu that ngei ngei ding chi hi a tam a nih. Entu, Sam 118 chang 3. Thina hruihruolin a mi zem a, Seol natnain a mi man. Dam dan um ta lo a nih. Ana chu Lalpa hmangaina chun a tlung phak tlat el chu chu, a ropuina tak el chu. Kasab chu a dam thei ta naw, khai hlum a nih. Voizanin Kasab natna neka na khirkhan le rik tak tak, Kasabin a i bat thi ngei ngeina tura pai kha, voizan hin nang hin, kei hin, iengzam ei pai? Kohran nu le pa, Isu hmangaina thlir fu deu inla ka va nuom de. Chun ama pan hi poimawna, a san lien tak ei hriet dawk thar ding a nih. Voizanin Isu hmangaina ang sunga ei tlu lut a ni chun, suol a lien po a le hmangaina lien ve pei la ni, Pathien ropui raw se. I suol a lien po a le hmangaina lien a. I suol i ngaisak naw a, i ngaitha po a le Lalpa hmangaina a ngaitha ve che. Chu ni lei chun hung ro, sin inrim le phurrik phur po po, ka kuoma hung ro, keiin chawlna pêng ka ti che. Chawlna hmun inhawi Lal Isu, chawlna hmun teihlim Isu Krista mi a chawl fu ka ti chun, ieng ang natna khawm, ieng anga riksak le ieng anga lien tham khawm ni sien la, lo thei lovin hlimnain an thlak thleng hlak. Voizanin kohrana ei hriet fuk dinga thil poimaw a ka sak ngei de chu chu. Chu ni lei chun hringna dinga tlan suok poimawna lien tak el, a bul su tak el chu, unauhai, i phur hri ro, i nina hri ro, i saltangna hri ro. A mantu che kha hmel hriet la, Isu na hne ni. Hringna dinga tlan suok poimawna san lien tak el. Chu chu Hezekia'n a hriet a. A thil thaw ṭha hi chapo lei an le, Lalpa hriet zing dingin, a hriet pek dingin a puong ngam a nih. Voizanin ei thil thaw ṭhat dam a um a ni chun Lalpa hneng ngamna dingin, hmangaina put suokna ding le fam suokna dingin puong ngei ei tiu. Pathien kuoma chu chu insuklang ngam ei tiu a, intarlang ngam ei tiu ti voizan hin ei thu nuhnunga dinga ka dit chu. Chuleiin chun Isu Krista hmangaina ang sunga tlu lut hi ei damna a nih. Ei hlimna ding chun Isu Krista ma naw chu thil dang a poimaw naw reng reng a nih. Chuleiin chun thlarau rama kut i lo ben thei ta naw ni khawma, kut chu a san lien tak el a nih, a poimaw bek bek el a nih. I lo lam thei ta naw ni khawma, a poimaw bek bek el, a san lien tak el a ni ku chu. Chu ni lei chun Isun a mi ko a nuom, hung ro. Sin inrim le phurrik phur po po hai hung ro. Keiin kan chawltir ding cheu a nih ti ku kha. Keiin kan lamtir ding cheu a nih. Keiin kut kan bentir ding cheu a nih. Keiin ka pawl hlim ding cheu a nih, a ti a nih. Chu ni lei chun Isun a mi fiel a nih. Voizanin kohran nu le pahai, a bik takin, aw, i kam suok a lo tlawr rak ta naw a, mi'n an fak rak ta naw a, i pulpit rongbawlna lo ṭawl deu ta ni chun, Lalpa Isu kuoma in recharge ro. Chu ni lei chun voizanin a thar taka ei ngaituo thar dingin, Isu ma hi ei Lalpa Pathien Thlarau Thienghlim thilthawtheina zara malsawmna dong thar dingin a ang sung hi pan thar ei tiu ti hi ei thu tawpna ni raw se. A thu tak ei chan senga Lalpan mal mi sawm pek thar raw se.